Ata atamai. Ata atamai. Ata atamai. Ata atamai. Vi'ileli ita tope pese mafa afetai. Esili sili leatua. Esili sili leatua. Eifo yaile langi. Male lalo langi. Esili sili leatua. One mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him. Heaven and earth adore him. One mighty God we serve. Esili sili leatua. Esili sili leatua. Eifo yaile langi. Male lalo langi. Esili sili leatua. Eofofongia leatua. Eofofongia leatua. Ifo yaile langi. Male lalo langi. Eofofongia leatua. One mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him. Heaven and earth adore him. One mighty God we serve. Woo! Baftai teles tama. Mawalne ya oli mata mo fie ya. Isila fie al por kalambe lau fanau. Ya mata utatalo ili nganga pa ia o lau fio mai. Mafuta futa fatasi mai mato. Fa mala ina fo ile o male tamao ainga na tia o lau lava fionga pa ia. Hallelujah lo mato. Ai ina ia mato fa nga ina ele no fatasi maya. Ona o Yesu fa manuia fo ile ainga o le fatotua ilunga upenga ta failang. Sau le ea malevani monimbo le mano le toto Yesu fa tai mene. Ya ole fatalo fal nei vai ngole aso ile ai ngole fato to fai ona mapu mai ma fai bona na ngai mai nei vai ngole aso ia ile ngale le ole atua malepa ia le atua ia le li praise God ia angale le atu le atua me umala vol nei ya uli ia o vai ainga foi mai tau maftanga ia mai sau supo ma ai supo ma nai e te se supo mata ngo fie io ole a fatto soup ia e tau wata ita te vivia tau le fatto soup macaroni le macaroni soup ia ai fa supo ma stamal na angelu tau alo fane si angelu tau tamal matangi mai sai ma sani ia ile lu au ulo sup mena le lu au ulo e fa supo pole Israel sup hallelujah pole ai kupito sup ia malo fatalo batu ai go wanga me lu ole penga fa ilangi talo fa meriva la pana talo fa fiala la ufo ia talo fa manusina vi ia leli ia faustawa ia vi ia le atua angale le atua etu kalolo malo ti meuli vi ia le li praise God ia le uso ya Daniel Collins ese moe sinatusa talofa tu sunga la una le atua J. Jim Brown William vi ia le lifa temul fata lofa ia ile angale le o le atua el niva enga ole
aso hallelujah ile aingol fato tua ia Dr. Lokeni vi ialeli talofa brother vi ialeli ia hallelujah angala ya tule tua ile anga mai Margaret so siamo ia fatalo watu fo ile angelu tau ia por sunga fatonu hallelujah por tama maule matangi mai sa mai potini ia matama ole afato so talofa holy high sponsor lenga ba ko vai ba mai hallelujah ia fela la fo talofa fela la fo paselio marusina talofa tawati Pauli ya vi ialeli ya la ngalei ole tua le ngai mai fana ole tua le ulua iali Pauli ne la waki talofa praise God Anthony talofa family vi ialeli praise God hallelujah tole kwale anga kele so wala kwe e wala kwange ele pe mikali olo e ba ko ilupe asa kala mai ko kuila ole ko kauliari pe mikale ko ko ngilupe ia le watu ulo abe ka se le fogo na le ngo ula mai nga po ia so le manua le te wa sta lupe i tanubasa ia le praise God fiala la ufo pasli o talofa mato yala talofa ya vi le angale ya tule tua siane weli hallelujah praise God hallelujah etu kalolo praise God Devin Malitoa ya vi leli ya after time or fatalo for tambatini good morning boys and girls good afternoon hallelujah SMO talofa vi leli ya fatalofa to fine ya anatongia to fine ya chema hallelujah angale ya tule to fine ya ngalo ya davai ovala awatu iale angel saumo outou ya talofa ya Marita Crichton anga ibai hallelujah i Hawaii ia angale ya tule tua ma family ya tule tua mosio tato ainga hallelujah ia na ia le tua tele la to la e moya le fiala sa ono le ile yo ole au I sinu ia vi ia le tua pe ma to oi Afrika ma Israelu ia na foto a level po ia talo fatu ina ainga na al tato ofisili mua Waile ngoa ole fafine na fa malosi el tamaloa ala alusion to alua fenga alwenga Waile ngoa al tamaloa fa malosi eleisi tamaloa to ale ma fau so le ala alulon to alua fenga alwenga oi Fia maua marka malo le ke sele tele o tamalo lo fa pe sole o lato wolanga sole ia e te lo la fa sala le atua ia tato ele mana mia ele atua fai nei taimi sa faina aso ia o taimi nei hallelujah o taimi nei o lo mana mia ele atua o le mafu angana na fa tanga el tamalo le ina ia sefe au mana ia angel Nathaniel talofa na fatanga il jamalo le ina ia ba ai itato pe atato fo il salamo talia tato le malo le langi pole o onna ma batu tu yo me o tato foi ai atato fo I mai le meta o le salamo fa maon tau tino ilo wutu tal tonu ilo loto ia hallelujah fatalofa tu tamale mai hallelujah ya il sunga ya fafuina tani talofa tamaleo le tamoititi otara kiora malole soifua ya ona tato ofisili wanga yatu
o le tātou fesili na wailunga vi ia le atua. Praise God. O aile ingoa o le tamaloa na fa. O aile ingoa o le fafine, o le ingoa le fafine le momia. O aile ingoa le fafine na fa malosi e le ista maloa. Mana e foi pai au mai le ingoa le tamaloa. Ia au mai fo ile a fo ile ingoa le fafine le na ia fa malosi e selma. Paulo Antonio Han talofa. O ia fata lo fatu lo usa ya Paulo mai kongo chairman ia good morning, good morning, good morning, hallelujah. Le watal taxi le poi tono o Germany, hallelujah. Ia vi ia le ia ngale le atu le atua e mana tua le au le au nanga mana mafutanga ia fa muni ngale atua ia te o le uso Paulo, hallelujah. Paulo Antonio Hunt ta talo fo ia fa muni ngale atua fa ftai o lo faintato mo le nei maftanga bi ia le fa talo pa tu fo ilo wa inga le na wane ne ia ilunga tama le mausa moa ulunga ono, hallelujah. Talofa ya te oimale masiofo, hallelujah. Elofa tele le tato programa sa a e pati talofa, hallelujah. Ia famoni atu le atua, praise God, hallelujah. O le tato fisili le mo stali o le wa ima ile le wa tamo le vai ngalu le wa tali mai ai pati sepa mai isalamumu e fia maua ia malo le fafine na fa malo si le ista maloa a o alu lona tolu e finga luenga o se talo fatu le uso muli anga vi ia le praise God, hallelujah, praise God. Tole tau faisa wala tau ave talu pe tutuila al meu tupu mai ia au keika se uso wa maua mail tala o le sase o le fain ko fa ofia o tau su MSP mi ta fa mai le fai lo vinga lai e silia le ave ngisi kale sia le no la unga ia na po ia fain fa manu yanga mo e lo uso via le atua fa fovina tanielu pa sepa mai sanapu vi ia le o le tali le. Hallelujah. Ia faftai muli anga bi ia le fa muli atu le tua faftai le anga le lei faftai tali manao ia feiloa i pia malau sunga Devin Maletoa talofa praise God. Le fafine na fa malosi le istamaloa a olai alusiona tolu e fainga aluenga oka e peuta vai le tala fo ia le mai le tala tamalo tu tolova la au tu tolova hale o ona lole palangi ona lole palangi le tala bali o le lor tamalo e lama sole ale lama yuka le skanga kasole kalo fae la le molu wa ele basa la le tau molu atu la le tu la le tau tuli atu aya sole Anthony tan wasa pati separa tolu uria oka sole oka e sole ale fai mai al tangata le o le tintiti sa napu pati separa tintiti sa napu ai mai no e mabao le ala hallelujah ta yatu le usa ya Paulo Hunt ia e pena tato mafuta i lunga o penga ngaru le ea. Hallelujah, mai nei vabeao i tonu o German, mai tonu siamani, ia whaftai mo le au onanga, ia ponisi fo i o le malo Amerika. Hallelujah, o lo i peisi ese Amerika, i lea tafo mo le itu o le larolangi, ia po se ainga tu lava i upolu nei, ia o lo o au mau i tonu o siamani. E tu karolo o talofa, tau wati pauli talofa, vau fusi a Somaliu. O ai le ingoa le tamalo, o ai le ingoa le fafine, na alu lona to alua, e whainga ruenga, e whamalosi e le ista maloa, ia
ia waftai Paulo ia ole atali ile a David le tali mai ole hengelo ale le ia tavita io ole praise God ia maftanga vi inga talofa tali mai le uso ona le faila unga mai hallelujah mai Mareponi o participa mai o tahuhu oi sole ole ele fa pe mai ali o participa ali mai Victoria ali ale sa o participa mai o tahuhu talo fa tausala and visit tausala alo fa to manuia le usma fono vi ele tu alo tele at vi ele tu praise God hallelujah ia watali tato fisili sa olele alusta malo uria e faa lai matua I faile nga luenga wa se tupe maua mai mo pat sepa aya so lele esel tangata le ai esel tangata le tawa na uali ia si fafine o pat sepa faita malo wa luilona malos ia awata to de manatu fa pena o tatu tangata taitotas hallelujah e maualo se me yo lima e tamu fai maualo maualunga polo maluali e fa pe wa mauala le avanoa o te se ua ile ainga le io e alofa tato wa lofa ile atua ina ia fa tupu le vi inga ole atua e mele me sili kena taka kipisi talofa kena kipisi talofa wa tali tato fisili o pati sepa ia pota vita folta malofa malosia ia alita maita ilango ke kariela nga ia fole au fa malosi kama o ai la tangata fa malosi tamaloa o ai le tangata fa malosi tamaititi hallelujah o ai tamaitai por fa fine o le tamaitai o ai le fa fine fa malosi tamaititi talo fanai ne mia etu kalolo sani vai sau talo falainga mai water view praise God hallelujah I le West Auckland ile tu si fo Auckland talo fa sami vai sau ia le epenesa nanai talo fa hallelujah o ai le fine fa malos tamaititi hallelujah fa malo si talavou tu il talavou oi le fa fine fa malo sia fa malo si talavou si tamasole fa malo sia ia leo fa pe mai ia le angel tau o le tamaitai mai Mareponi ali so le lo pepe ko ula great my brother great Fionga mariko talofa so le so ye ke fai kala lusi vi aleli awone ngalo ya ole uli awasa wonton soup fatawane hallelujah awa sau combination soup ioe esel bana yo le pumpkin soup hallelujah ia take it to your soup leo tali mai Paulo Hunt o Tiamani mi aleli ole to lua o Potifara oka ole leo tali mai Maretta Crichton le tine mai Hawaii ne tina mai Hawaii to lua o Potifara ai mainu e mama ole ala to e fatalo fatu le ainga mai California o Saint Diego e America tafisi mau Samoa nga ono vi ia le atua praise God ia leo fa pe mai ia Paulo Hunt to alua o Potifara ia so le ia vai man io tangata ia nga luenga tutu favor nei malanga nei taiao hallelujah ia fa pe na ona faile faitau ngatu spaia o le fafine mai Samoa se fa malulu aku le kama o taro lea
whawina, whabarurua koe lengi whawhinge sa moa whape whabarusia in kama. Waile me pisa, leo tali mai whawhine o tara. Ia, waila ia le kau mai ele afo, waile kau mai ele angelu tau o whawhinge o tara. Ale vai ber whinge sa moa. Isaia Fenika. Laba so fai talofa. Peta ia brown, ia le fatalofa lau polo kalame. Hallelujah, tamaita imai le laba isale aula a soli. Ke venga o kengia fale atua o langa. Weba io e mu umakaka uma le laba mamu mea uma ele murka upo sale aula. Ale wa fai merteni sale aula se le la fai lua pisa mai io va ai mai le vasenga. Nga lau fua e leisi le nuku o leisi. O le toa lua o Potifara o whaafitai fo wina. Whaafitai atu le tamane mai o Tara, South Auckland, ni ia le li. Ai mainu. Lau polo kalame, hallelujah, yaso taitasi le taro sumalua a wina atu. Hallelujah. Ai mainu e mao le ala, praise God. Au tato ia mea fo ise upu a tato fasoa ai. Ia fai ma upu tato te tāpai e toia o ina i fai tato waranga o Neifa City. O la e fai e istangata o kawa i le lewa whaapeka o kua hoki le ngā mea. A lea ia e mai ari mamole whawhinge wha maalosi ka mai kikiari. Wha maalosi ka ia ko olua o isi. Oi au oi. Le whawhine lena no foi lunga o le au vai o le vai Samaria. O le whawhine ana le walatin tau mai o Yesu ua olai. Ale fa malosi fo ele men salva vinha ele ma Yesu sao ele sao tane ai lima tane na ia te marekange ele sao me afale oka ko ongo ai to heaven talo fatalo io se maltenio il molio la va se maltenio il molio la va ana tongia talo fatalo u atali le tato ofisili o le to lua Potifara a sole fa pea ka ikanga o kamari e faia le mea e leanga o le urua itala le ortus pa ia le tangata wha amalo steine a to lua Potifara a aina au maile nei tala mo i tātou ina ia o tātou popoto ai tātou tu uia lea mea o le wha amalosi e leisi o le to lua leisi e te alua i se oli ma le afi e wha ababau whaftai tu me mafiso kuresa talofa a karke ngele o anga e kaule ingi me whapenga i lunga morio le ava a wala ngai bala malamba le mori e lo atangata ia sau ana sasa ese vi ia leli ia o leisi a tātou fesili hallelujah. O ile tina e ona upu ia il tuspaia oe ana popongi o a ufo i malo ungalu teine matou te ana popongi aso e tolu yon tatou fatali lea po le altali mai oe ana popongi tolu aso ia on tatou wa ai lea po le ase tali mai o aile ingolfa fine lea talofa me tai sa le vao fa talofa tu foi le ainga o hallelujah ia o anga mai me tai sa le vao vi ia le ali anga le ya tu le tua ma fa mo ya tu o tato ia praise God hallelujah ia le utali me Maretta Crichton mai Hawaii teni o le Waikiki Beach hallelujah o e seta ia te ia au talofa le ainga i Nasareta o a mai le ainga i Nasareta alofa tele atu te ia au hallelujah praise God e seta mai sili soli ia e ali to le ilo mai ali o ali maleponi ali e sunga le awa o le ali o le o e seta e sau mai sili soli tai le leile te inga mai oe tatalo wa umalo teine tatalo yaso e tolu ana pongi yaso e tolu tato wava aile po la tala mai Paulo Antonio Hans o mai tonu o siamani
male tari o e seta tari mai ana tongia masiofo e seta tari mai haleluya talofa pai tawanu ia leli Anthony tanuwasa e seta le masiofo mai fanga aima i sara wale lo akwari le au fanga aima ri wale lo atu pale ona le pe wa ai ka le ongali e seta le masiofo mai fanga aima so le lo po so o tiara tu le aso sa wala sto na ina tu ila o tialu le sa hallelujah praise God mo walu asisiaki I pale ona le pe o to sta ai se le ona ri hallelujah ai maino e maole ala vai sa combination so hallelujah e seta le fine mar mato no mai aftu fo hallelujah Danielu hallelujah ya lef mai ana la wavela lang combination so ya fa solo mai lo tu me mafiso kuresa ta lo fatal ya reto tanu basa ta lo fa teki so ya le ho vela for teki so vela le combination soup a fatto soup macaroni soup o sollevate che ma na io il fare ingale ora ingalo ya cho ya faccio ya anna le molio le amma meresio salanoa talofa ia o tato o poka la mele anga ia tu dei Samoa ia ese uma me ia anga bel tato ainga mar tato maftanga ia o lo ia tato hallelujah pen fa lo ato tato polo kalame o lo awinatu lo ainga I Samoa nei ia le I to tono vai telefo ni ia le atua ia praise God ia faftai mo le falenga le ole sausage soup ma le combination soup wonton soup afato soup hallelujah herring soup ia ma le tamala ia le utali tato ufsilia le utali tato itali mo tato ufsili ole tenio e seta oka semana io nei teniti oka semana io le nei masiofo oka semana io le nei tina Hana Pereira, talofa. Praise God. Oka se aulelei, oka o lato wa mio, ioe, o le nei tangata I tonu o se tinama na ia I mea ua tupu I tonu le atunu, ia po tonu le malo o Utaia, ia umo mia e lona Tamas e Fsoswani, ia o len fa pe atu a Moretkai, sau e alu e faile anapongi, a kangi mai fa penga kango I sau panana suplele ia ma e alu lo e seta mai sa na po sole ya o e seta I le ia a e sa ta uno sau o le vai ngalu le seta le ai fa tai sa o mai fa la na pongi a o stangi si mai a o le oi io la fa fento o mai fa o so o le tu la fono ke oki ai ui lea tato sa ili le atua matau le avortu si le tu si a toa nei ele ai ma se suafa o le atua e tauai a o le tato te lo I o le afine o le atua ona o ngai o inga o le anapongi ma mea umele ia se si mea ave ele anapongi na o le anapongi a tatala mai le atua fa amanu yanga hallelujah ia leli ua tali le tato fisili muna ale sana si a folau ma le ainga ia le atua le ua tato iloa o le teine o e seta tai e seta praise God hallelujah maua lo le tama le fafine lea na maua mai lo le tama le fafine lea mai lo na tolua fai maila na tala oi ua vivi ia e lo uloto I le atua o le tama o le vi inga. Na whanau lo le tama I titi le a inga le tau tala mai malfine oi wa vivi ia e lo uloto I le atua e tina. O e whaia le iko inga. O e tu e whaia le itu inga ngana le teimi te mai tanga I mai whanau.
Ia o tine manono e seta malo stasi peni talofa. Ia ba aila ole mana ia o tine manono ali o tine manono le fa pe o tintiti mai manono. Ia o e seta le tine mai manono wa na ia ma nei fa ingoa tatou fa na ia e seta. Ia ma o ia e seta lelo e seta tatou wa inga a ole e seta mai tuspa ia vi ia leli. Ia sa olele ai te lola o ele angi le maua ia li he ali hunt ali paulo ele maua ya o ko ingai ele maua ya o to le angi le maua lungal molio le avai America Samoa tene ana tongia ele maua ya o ko le angi le na o lungal molio le avai maua ele angi le tu I ona lau ioi tu I ona lau tui to tono le mea ai fufulu, tui tono le mea ai tui, ta tau le sua le lau i o ka le sa wai le supo le ta ua le afato sup, ia po le macaroni sup. Awe ke popole, awe ke o kange sa supo i le molio le ama I lauli I America Samoa. Ia le atua, hallelujah. Tane me mareto Christ in Ohana, Ohana. Tali mai ana tongia Ohana. Fa mai na maua loa le ta malfa fine le fa mai oi wa vivi nei la loto ile atua. Awa uma fo ile sia na ta mana fa na fa mai fine oi wa so o nei o maloto maloto alua. Ale wo to fa na u fine o wa vivi ilo loto ya yo vale atua. Oka sole. Ai mainu e mamao le ala. Na o lauli I lava e te mawaile yangi lea o te taua I te oi. Ia talofa Susana Fetalainga ia e whaaftai o le ta umai o hanas mato a inga le whaia le mele o le vi inga ia se mata maso le ola ma inga nga le vi inga le mei aiso le o tali mai ana tongia o lea tali mai Maretta Crichton o lea vivi tali mai Anthony o lea wa umana fai mai fafine o waso so maloto mala utama ina wa maua lana tama lea ai o elto mai titi lea fa mai o wa vivi ilo loto ile atua hallelujah praise God o le fafine mai sale aula oka e sole fai nga kengal bolio le ama ai mai no ma maula la fatalo watu fitu mo fo me fo fitu fo mayaba ai mai no ma maula la fa fine manono a sole ia uatali le tata ufisili ta seke ta lofa lava uatali le tata ufisili ole tina ya lea. Hallelujah. Olo ina mawala na tama lona lua, lona tolu. Na fapeane la na tala ili atua. O na fapeane la na tala waso o maloto mala utane. Lona lua o lona faa na tama fawai o wa vivi nei loto ili alui. Ia leo fapea mai tama leo tua fine o Mike. Ia tawala I vi volele salanoa talofa. Talofa la sela tavale talofa lava. Ia wa tali tato ufisili olitina olea. Oai le fafine fapea na anu male tamao a inga ua fo imai ua ngao fo imai ua mativa. Na anu male tamao a inga ai fo imai ua mativa ai saurora tangata malana mata. Mai le mata si me pe fia ai.
Pe falling mai langa o tamaloa mai nu o le lea o fia ai le tava ai sau malana mata tava ai al fia ai. Praise God. Ai mai no e mama o le ala. Leo fa pe mai ana tongia o le tua fine o le angelu tau. No walu marcha mau ainga. A wata fo I mai wa no ma semea. Hallelujah. Oli oli ti po tongi talo fa mareta cry chen maletani Naomi. Ya angelu tau Naomi mai maleponi. O le tua fine la ka malo o Mr. Great. Hallelujah. Susana Fetalainga tene mai Brisbane o Naomi, oi peore ka ufsiri o Naomi. Ya tali mai e tia fau Naomi mai manono ai se uso ana tongia. Anthony tanu masa o tafuna America Samoa Naomi. Paulo Hunt o Siamani. O Siamani, hallelujah. Mai Siamani Naomi. O vai nal sa vali mai al angelu tau pe uto tama. Luma. Ai sei pu vai va mole. Ole vol pokalame ai mai nu alele sa pu vai va mole. Hallelujah. Tali mai fitu vo mai yamba o fitu a favowina tanielo le tama o Tara. Hallelujah o New Zealand I sauche. Hallelujah o Naomi. Ai mai no e mamau le ala. Praise God, praise God. Ele leile I e whaababau lona alofa. Wonderful, thank you. Ai mai no I e wainu lo o vai sa mo se o wafine. Naomi o le anti o tia fau, te o fau le loa atu o le anti le o tia fau. E no foi America Samoa. No foi manono, ai no foi mai maleponi ma satu pa itea tia fau a o le nei e loa le lei. Pe nora talofa na mula ulu via le lei le o tale mai ula faleni o yo le fatalofa atu ula ma lo le soifua Paula Mafi talofa. Ia watali le tatou fisili. Hallelujah. Ua tali tatou fisili lena anga iatu, praise God, praise to mai lalo se tilo. Ua foi mai male mativa, o le Naomi na o malona ainga. Tina ngai lo le ai o le nuu fa vale ala o iai. Ia ua vele ta inga, a ua vele no fupolonga o Israelu le taimi o tusia fa masino. Ia Moapi ma me watutua ilunga o e fia teine fia tama I Moapi. Ai watu oti ato aile ainga oti tolua oti le whanau o le asa si oa o yake oe. Le angi si oa siri aku ngailo le oa le wale ai. Po o haka avale oa wale isi tama, wale isi tina. Ioe, o wale isi whanau. No wa inga. Aluatu male oa e foi mai ele ima semea. Ni ia le atua. Ai whaftai ono le mafau ma le loto e whamaoni le atua. Fo ima ina ua baba ai ua iei mea si siru whai e le atua le ainga. Oh, praise God. Oh, Father's Day. O le Father's Day le sala sauni ia. Hallelujah, awanga I mele tatou ainga ilunga e momoli atua I maanga ma le whamonianga si o tatou. Polo kalame nei e peia na ufai ato le Father's Day ala kou ia aua tau te popole. Le ato te iloa le wata e le Father's Day o America, te le iloa fo ila ia Paulo. Hallelujah, i le uso ia Paulo Hunt. Ia po le aso tamaya la peini aso tamaya la ato. Ai a fai le ini aso tamao I tatou te iloa ai. Matua le ai a masita ua o le aso. Na Paul me awal fa mai ma wo fu atu pe o fa ta o Paul me fa ta sana ia sana safo se sana mam fa ta mo sanga spray au ia vai de mana ia
o le aso o umatu ya yuni le South Tama, America, Hawaii, o fea, o Samoa, sai po tutuila America Samoa, wa umatu ia le aso Tama ia matou, na umatu ne ia aukuso. Te lapa ato inga tamalen fa manatu ya matou, a alto inga tamalen fa manatu yo, lea la sau ya autou le South Tama, ia le o tau loa. Pe ia na o fatu atu, te loa lese o fa ai atu ya, se tue, fa fisosoani mai ali, paulo le tato pokalame. O yesi aso Tama ina ya autou, o yesi aso Tama, ia wala South Tama, tolu aso ai, Australia ma New Zealand. Pe fai ale va, pa aila le na tonu ale fai mai le angelu tau. Ato walo lofa i Tama, fa tau sana supo. Io se ai wa fase se tangata ia au fase se o le ulu le o le ainga o le ulu le o me uma ia wale ilo nei po ai wala fa pe mai ia o la sa o ale o la e un uomo ni aso fa pena a wa fai Tama tato fa mama lua le sotina le angotina o le tutino vai io le fa nau e tau a tato ele ia se mea la ingako so onga faia ia mea ia ele o taua mai al tuspa ia ba ele tala tuspa ia la fa amanuia mai tangata uma fa nau e ele taimi o tina ele taimi o Tama ele taimi o le tina o le ato le karesia le atua o le Tama o le ato le ulu o le ainga mai ai lo le leia ai pe fo ngo le ka ke ka mo fika ku ka ku ilunga o le fa nau ia o le fana i le limo le toa oka ai se iwa ai ia Father's Day ia le Father's Day ya mato i Hawaii ma yuta ia langa le Father's Day nga i America ari Paulo o le Father's Day nga ele la vea le America le wa uma ya Juni le wa uma tu ya Juni ale o fato le Father's Day ya mako le fa uma ku ya aukuso ia le walu le masina ne ole Samoa mo Father's Day manuel to waso tamari to so na o ai pe ia fa pena sione vini talo fa sione vini mala inga tua tangalo a foi maono talo fa ai sai a feni kalama sofa italo fa a lea la o fa pe mai ele angelu tau e lama Tama ile fatu moa sup fai fale ni ulo mana I fai au fai fale le ni ula mana I Tama awato e fai ni ula lole e mama I Tama fai la to ula tupe fai se ula tupe mana I Tama hallelujah lau polo kalame ai mainu e mama ole ala hallelujah oh la ia aftai ia le te lo America Tama le polo ia le vacation sia to ba ia ina yo la inga ta fawatu ia aftai manu ia la u ta faonga male asia singa I toro ainga fa aftai mo wala mano tato mafutai ia o fela mal mete ia e manatu atu oil tato polo kalame paulo antivi ia le praise God hallelujah ia saola o tonu o Utah ma tonu o ia o America la to wi o le o umatu ya Juni le aso Tama ai peno batu ma to le o umatu ya augusto ale la saula aso hallelujah ia wale lo po fela aso Tama sao ia e Paul mea fai se fatu mo su fai se supo fatu mo chicken heart io se avi fare ngava va ia e awa ape ela titil fatu mo na mana ia se hado se kalako ai mai no e mama ole ala le sia tato sili hallelujah o ai le ngor tina o peta ile tuspa ia e ele tangata ingo ia o peta o ai le ngo o lona tina mena tali tafili talofa sami talofa o ai le ngo ole tinao o peta si ia la pe sa ole aso a tutuila America Samoa
Ona olena abata mai ya yuni. Hallelujah. Ai mainu e mama ole ala penerosa ai I talofa. Leu tali mai le angelu tau. Manuela waso tamari angelu tau. E matama uma le porkalame. Manuela asao tamai hallelujah I New Zealand ma le walapi. Hallelujah. Angale le yatu le atua. Ya fabria foi le atua. Ana Maria. Tariauli talofa sinati Syria talofa. Praise God. Hallelujah. Ai mai no e mamaole ala leu tali mai tu for oruta. Tali mai anatongia raava. Tali mai mareta Crichton oruta. Hallelujah. O ai le tinao o peta. Leu tali mai Susana feta lainga le tititi mai male mai Brisbane. Hallelujah. My Brisbane ole Wallaby o ruta tani mai foi fafawina tani elu tama mai o tara. Hallelujah o ruta. Hallelujah manuia lo waso tama. Halo uso. Na fo wa eita mai foi ele faya onga ina ufa peatua ele o ngalo waso tama le ai la mawaila ula wang chang sop. Ai manaya fo el fatu mo sop. E matau atato ai I supo ia po fatu manula itia. Ya sole anai loa la o watu au lupe le wale mai spe mita mai tutuila le wato tu. Hallelujah. Hallelujah. Le wato tu lupe la le so fe au mai tutuila ele wele wa le mafaina ala winga tutuila le lea. Le sao le Paulo ya Hans ya brother Hans va ai fa le fatu mo ne che wa o ye Mase anu se sisi Afrika I tonu ole ole fatu boso ai mai no e mama ole ala lenga ulise se talofa ai sole ya man ya le check on heart ya logo mingala le kalakeli Fauti roast talofa niva laupua talofa le aingore fatua o ai le ngole tina le motari atu tato ofisili lea hallelujah le ua tali mai o ai le tinao o peta a tali mai ora ama o le grandmother now o peta ai a tali mai o ruta o le tina moni le na aftai a tali mai ora ama ruta o le fafine ustai ilona mother-in-law faftai ana ya faftai hapena uma ya le ustai o in-law ya oi hallelujah ele leile atua I taimi uma praise God au tato yelda to polkala me leiva enga ole auli awina atu malo fanga male loto faftai tele mo o jole aingo le fatu atua faftai tele la o jo tatalo faftai tele yolenga faftai talo sanga satu ina tuale tato malo Iobi ia le li tato faftai le atua le ale malo tu ina mai le atua mo tato e ori langa ele o se malo o le malo e fa vai stangata ele fa vai se no ele fa vai se tu malo ele fa vai continenta e fa vai ile atua le malo Samoa ua tali mai le atua le malo o lo fia sila le atua po o tali tonu I tato o le malo mai le atua faftai le atua. Just say thank God for whatever you had done for Samoa. Iavi ia le atua. Ia ia le sao ia le ia Paulo ia ma ai sua Eleni va ai supo Eleni oka ia Eleni afalai fale yesil manongi ia nga o le tato sili muli ia le tuo nei vaenga hallelujah praise God o le tato fesili muli hallelujah mo nei vaenga o le aso ia family atu le tua ainga o le fatu atua a o tato ia tato o polo kalame o ai le fafine na le fanau ona o le fuai le vi inga o le atua o ai le fafine na le fanau ona o lona le fatau waina o le vi inga o le atua
Hallelujah, hallelujah. Eleni, aflai ua silir tamarana, fa asupo ua over tamarana, fa akale ua esele fainga, fai talia oe se mea manaya, ye fatakereti. Lea watali maile tangatale wanga my praise God, hallelujah. Mareta Christ no Hawaii o mekala tali mai anatongia le teni Hawaii a le teni o tutuila America Samoa I launii o mekala le foi watali mai le teni, hallelujah. O te pora uta ulu mai sale apanga, hallelujah. Nu mamau itua, hallelujah. O mekala fetu fo mayama mekala malor tali fa fine lauli America Samoa yelo fa pe mai le angelu tau o fine lauli America Samoa sole ole antinga lo matua sole leo tali mai Anthony me kala le fine o Saulo na no fa matavita fa tali Susana fe talainga me kala fine Mailano Isawai, hallelujah. To fine ya o hallelujah o le toina o inga o ingasione le watu mai o me kala le fine mai sale aula mai ya anatongia o kale aule le o kari soli, hallelujah. Vi ile atua, hallelujah. Vi ile li manuia le alo atu ile sao tama, manuia le alo atu ile sao tama talo ya tupu mai ya fa manuia le atua me kala mai o taro mai ya te fausia osi o le uso ngau fowina o fowina tanielu le tamana le o tua fine, hallelujah. Mena ta fisi sami talo ta fili sami mena ta fili sami manuia le nei vai ngolaso awanga mai, hallelujah. Le ai ngol fatu tua lau o ona tau tuaina oe le nganga fa ma walalo au tato ye tato pol kalame me kala anti o tu afau hallelujah. Dais le wila talo vi ia le atua ua maua tali o tato fesili, hallelujah. Ole fafine o me kara mai tato tuaia me kara ale ufaima o onga ya te tato fa mua le vi inga o le atua ai vivi ile atua pe faile lotu so se mete alu tabale vivi ile atua alo sauni au talonga vivi ile atua al tama o ai o ile ngor to titi Samoa le sa mo mota oi le ai ma na yalan taalo le fasana le taalo le sa na vi ile atua, hallelujah. Ia fa tai mol tato po kala me wa mawal tali o tato fisili ele ai lo se vi inga ya to ele le me kala o te lo me kala e mawalo na lona, hallelujah. Ia lona awala ile langi male ola e fa bawe una musu le vi inga ole tua fa mai Yesu fa ambanga lo atu ya te ila to wala to le lo le me wala to fai na ngata italato le mena ina umman fa ya tu Yesu talana a o tangata uma fa maile nganga pa ya a o oe e te le loa fa longa ile upu ale atua a o eso e fua maola yo le ale isavano family ale atua fa tai Paulo mole familianga yanga le yatu le tua le aingo le fato tua tu e fa beato manuia le aso sao tama Australia manusila le wallaby, hallelujah. Le kangaroo matama ole kiwi yanga le atua mpa yatu le atua au na le atua uso au na ile taimi male taimi ola waina le afionga pa ia le atua. To God be the glory forever and ever. Au na tautua mo oe malanga fa maulalo. Amene ma amene ma amene. Afiafi ta ole le lima awina tu tato pokala me taulanga afiafi. Ona o Yesu.